Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Aji toh moi laga background sound olop disturb thakibo. Kila mane etu Dimapur te ekdum gorom thakishe. Etu para moi fan cholai kena, etia moi etu video etu loi kena ase. Hoilebi viewers khan, apni khan etu bear kuribi hoina moi aji etu koi ase. Moi aji kobole mon thaka etu hoile toh number one, etu hoile toh election laga moi kobole mon ase. Aro second point toh hoile toh, without SA Phizo, the Naga history is meaningless. Moi etu laga kobole mon ase. Aro moi khan first point etu kotha kuribole mon thaka etu hoile toh, Nagaland te kiman bar election ahishe? Bishi jaga te moi khan nijor laga leader etu galti para choose kurina thaka laga moi khan etu bi bishi dikhibo parishe. Kile mane Naga manu etu poisa para giri na ja thaka laga moi khan etu dikhibo parishe. Poila 1950s etu time te SA Phizo para koina thaka laga, Naga manu toh hoile toh ketia bi battlefield war kuri kena bonduk para Naga manu toh ketia bi surrender nakuribo. Hoile bi ketia etu bonduk para poisa mari dibo, etu time te Naga manu toh sob manu giri jabo ena koishe. Naga manu etia toh hoile toh etu laga situation te he thaki kena ase. Moi khan SA Phizo laga etu sai kena aha time te, tai toh ekta prophetic manu, ekta prophet manu tate janibo parishe. Future laga dikhi kena tai koi kena ase. Naga manu etu bi bujibo pare laga ekta ase. Aro election laga moi khan etia sabi, general election hobi ki laga election hobi, etia bishi jaga te poisa para giri na thaka laga moi khan dikhibo parishe. Moi khan last MP election, Lok Sabha laga sabi na, etu laga toh poisa laga olop komti khilishe hola, ami laga hisab te. Etu time te Naga manu kineka thaki kena ase, aro kote vote di kena ase, Naga manu ebar sabi na. Tate he Naga manu laga mindset tu janibo. Naga manu laga mon tu kote ase, tate janibo. Hoile bi ketia general election ahibo, general election toh poisa para bishi khile. Apni khan la vote te kote hali kena ase? Apni la vote toh kini loishe. Ebar Naga manu tate thik bhabi sabi na. General election aha time te poisa para khile. Etu time te apni laga mon change kuri dia laga poisa para. Naga manu etu bishi dikhibo pari ase. Sob jaga te, sob district te etu dikhibo pari ase. Poila SA Phizo koi kena thaka laga, etia moi khan face hoi kena ase. Aro etia ULB laga election etia shuru hoi kena ase. Moi ekta political party etu bi support kura etu bi nohoi. Moi laga vote toh eko te bi nai. Ekta jaga te bi moi laga vote toh thaka nai. Hoile bi etia Naga manu thik bhabi sabi. Etu MCC, Model Code of Conduct, etu tu kineka di kena ase, moi khan etia etu follow kuribo lagi ase. India is one of the biggest democratic country in the world, ena koi. Etia Naga manu bi India laga under te moi khan ki ki kurile bi, government cholale bi tate thaki kena ase. Etu para etia toh moi khan India laga constitution ki ase, moi khan etu he cholabo lagi ase. Election Commission of India tai kineka di kena ase, tate moi khan follow kuribo lage laga etia toh thaki kena ase. Etu para moi khan etu democracy moi khan bishi koi kena jai. What is democracy? Bishi manu bi etu meaning najani kena koa laga etu bi huni ase. Nagaland te democracy ase, India toh democracy ase koi. Hoile moi khan democracy laga tate bira ase na nai, tate etu laga kam kuri ase na nai? Educated manu bishi manu bi democracy, democracy koi, hoile etu naloi. Moi khan etia Nagaland te sabi, MLAs, minister khan, moi apuni khan against kura etu nohoi, hoile bi in reality Sabi na, apni khan educated manu ase. Apni khan toh qualified manu ase. Hoile bi, what is democracy? Apni khan etu deeply etu study kuri sai na naki? Moi etu bhabi. Democracy is a government of the people, by the people and for the people. Etu ase. Democracy kowa toh hoile toh manu laga government ase. Manu thakile toh etu nahi nai, etu howa laga ekta ase. Etu para etia ULB laga election etia ekdum gorom hoi kena jai ase. Kunba jaga te jhamela howa bi moikhan etu bi dikhi se. Kotha alag alag ekjon ekjon ke blame kura laga aro claim kura laga etu bi dikhi se. Sob jaga te India te khushi apni laga mon te kote ase? Apuni kuntu candidate ke khushi pai? Apuni laga nijor laga mon te thaka etu hi ase. Kun bi apuni ke force kuribole naparibo. Kun bi apuni laga vote etu rukhabole naparibo. According to the constitution, according to the fundamental rights. Apuni jodi 18 years above hoise hoile, apuni la right, apuni la voting rights etu kote dibole mon ase, apuni la khushi ase. Naga manu etu janibi. Aru bi Naga manu bishi jaga te bi right candidates etu choose nakuri kena thakishe. Bishi jaga te bi Naga manu etu giri kena thakishe. Poisa nimite ebar sabi na. Naga manu ebar thik bhabi sabi. Aru moi etia second point etu hoile toh, without S.A. Phizo, the Naga history is meaningless. Etu hosa ase. Naga manu ebar thik bhabi sabi. Etia faction alag alag 24/5 jai kena ase. Hoile bi apuni khan tate ki dikhi kena ase? Ebar sabi na. Last year laga, aru apuni khan etu takhan laga, etu Pilli side te, takhan laga etu Independence Day laga speech khan huni sabi na. Past laga, takhan ki laga koi kena ase? S.A. Phizo laga, NSC, FGN laga, etu nathakile toh takhan history olabole napare laga thakishe. Etia etu para Naga manu etia etu janibo lagia laga etu bi ase. Bishi manu bi S.A. Phizo laga kam etu khan against kuri na ahe. Moi Naga history koi kena aha time te bishi manu bi moi ke against kuri kena ahe. Aro S.A. Phizo laga against te bishi kuri kena ahe. Naga manu khan ebar thik bhabi sabi na. Naga manu la history toh hoile S.A. Phizo nathakile kote olabo? Meaningless. Eku meaning nai tai nathakile. Sob faction hoile bi Naga history kobo hoile, Naga history likhibo hoile, NSC, FGN, S.A. Phizo laga naam najaise hoile, ketia bi meaning na olabo. Sabi na, Naga manu khan etia soku khulibi na. Kuntu hosa ase? Ekta manu laga naam najaile, ekta organization laga naam najaile, ekta government laga naam najaile, history olabole napare. Enaka thakishe hoile, where is the truth? Hosa tu kote ase? Naga manu etia bujibole time, high time hoi jaise. Moi kiman bar koi na ahibo. Etia 10 saal nishina moi etu laga koi kena ahi jaise. Hosa tu kote ase? Etu koi kena moi ahi jaise. Hoile bi etia tat bi bishi manu hosa laga history etu against kuri na ja laga etu bi thakishe. Etu para moi bar bar etu koi kena ahi ase. Bishi manu bi S.A. Phizo laga kam tu ki ase, ki kuri dishe, etu najane. In reality, hosa para tai ki kurishe, etu najane. Hoile bi, kunba laga leaders khan koi kena thaka laga, etu ekta bi matha te thaki kena, etu bi blame kuri kena jai ase. Yes, no one is perfect. Sob manu bi etu tu perfect hua laga, etu tu kobo napare. Kunba jaga te nahole kunba jaga te tu choto moto jaga te galti hobo pare. Hoile etu khan toh chari kena, hoile kon dangor Naga manu nimite kam kurise. Ebar etu khan sabi na. I honestly said, A.J. Phizo is a great leader. Kon bi A.J. Phizo laga nishina, etia tak bi Naga manu nimite kam kura nai. Moi etu kobo pare. Etia bishi manu tai laga against te kotha koa etu bi hunishe. Hoile kon manu etu la against te bishi jai. Aru enika ekbar tai laga history background etu khan bhal para hudi kene koile bishi bhal hobo. Tai toh hoile toh etu Second World War etu time te tai laga mindset etu Naga manu ke free kuri dibo tai shuru hoi jaise. Moi etu poila para etu laga bi koi kena ase. Hoile bishi manu moi laga channel etu continuation nasai kena moi ke question kura laga aro deeply najani kena question kura laga etu bi bishi thakise. Aro bar bar moi ke insult kura laga etu bi bishi thakise. Hoile bi moi nimite toh moi ekko nahoi. Kiman bar moi ke insult kuribi na ekko nahoi. Moi etu nimite moi biya pa laga etu bi nahoi. Bishi jaga te kon hosa koi etu khan laga against toh bishi hoi jai, moi etu toh jane. Etu para moi toh moi laga mon hosa para moi Naga manu ke morom kure. Etu para moi ki ki koi thakile bi moi etu toh biya pai kena koa laga etu nahoi. Hoile tai khan laga clarify kuri dia laga. Tai khan galti jani na thaka etu para moi tai khan ke etu sida kuri dia laga. Moi etu eneka he ja laga ekta ase. Bishi bar moi ke rokhai kena ahise. Etu nakobi kobi, nakobi hoi kena. Hoile bi moi tu continue kobo lagi ja laga ekta ahi jaise. Etu para Naga manu khan, apuni khan parile ami laga channel etu bi Naga manu logote share kuri dile bishi bhal hobo. Kile mane moi ahibole time etu khan bi kobole bishi baki ase. Naga manu hosa etu najania tak tu moi etu koi kena jabo. Aru moi laga plan tu ki ase? Moi laga goal tu ki ase? Moi etu napunche tak tu moi kobo hoi kena eta moi laga determination etu eta thaki ase. Moi tu bhal manu ase etu bi kobo napare. Moi laga education, moi laga knowledge etu ekdum weak ase. Hoile bi moi Isor logote moi prarthana kure. Moi ke wisdom dibi. Moi Naga manu etia bhangi na thaka etu khan ekta moi banabole moi kam kuri ase. Isor moi ke wisdom dibi na, moi enaka hoi kena moi prarthana kuri thake. Etu para moi laga viewers khan kon ami ke support kure. Apuni khan ekbar hoile bi moi nimite prarthana kuri kena. Aru etia moi laga sathi khan ase. Moi khan Naga manu nimite kam kuri bole moi khan shuru kuri ase. Moi khan nimite bi prarthana kuri kena. Naga manu eneka bhangi na thaka etu khan sob tani na ekta kuri dibole. Kon manu prayer warrior thakise. Moi nimite hobi, moi laga sathi khan nimite hobi. Aru kon manu Naga manu nation etu morom kure. Etu khan nimite prarthana kuri kena, hoi kena, moi etu ekta request kuri ase. Moi tu biswas thaka manu etu bi nahoi. Hoile bi Isor tu moi laga Isor ase. Moi etu moi laga mon te thake. Etu para moi bia hoile bi, bad manu thakile bi, moi Isor logote prarthana kuri kena, ami laga channel etu, ami laga kotha etu Naga manu ke sob jaga te etu pathai dibi hoi kena moi prarthana kure. Aru moi laga channel etu ekdin nahole ekdin Naga manu bitor te ekta dangor channel aru Naga manu lagia laga channel ekta banai dibi hoina moi prarthana bi kure. Aru last te moi koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. Aru apuni etu manu ase etu bujibo pare. Etu para moi etu promote kuri kena jai thakibo. Moi aji tu yate para charibo. Eba thank you all, God bless Nagaland. Good night.